ucuthiritie Weru TV, kana we ukwigua, ninakugwata ugeni thiini wa program yetu, Turombe Bamwe. Riitwa riakwa mbitagwa Bishop Lucyline Simba, ni mubunjia na kanitha witagwa wa Ebenezer Global Church Ministries, na ni director wa Ebenezer Prayer Center, mwena wa Chuka, baria Ndagani, next to Chuka University. Welcome thiini wa program, na ni mbici Mwathani aguturathima. Aturombeni. Baba, thiini wa riitwa ria Jesu Kristo, ni ndagwita thiini wa studio, witikire gutumira airwaves, uturathime muthenya wa umunthi. Rathima muthikiriria na uria ugutwona. Twaririe na njira ya maboya, Mwathani, nontu maboya nimo watunenkere nikenda twaragia naagwe. Turathime, Baba, na ndaromba nkimenya gutwigua nontu wa Jesu Kristo, Mwathani wetu. Amen. Muthenya wa umunthi nimenda twarie uboro wa maboya, kana vinya wa maboya, na ninkwenda tuthome Bibilia thiini wa mbuki ya Atumwa, kana Mathithio ya Atumwa, Atumwa chapter 12, nibo tukuthoma kuuma 1. Igitene o riu, munene Herode arambiriria kuthangikia antu bamwe ba kanisa. Aroragithia Jakubu, mutaana wa ng'ina wa Johana, na ruciu. Riria oonere untu buu bukugwiria Ayahudi, aragwata kinya Petro. Aragwata kinya Petro, na acoka agwata Petro, amwikia nchera. Herode abangite kugambithia Petro nyuma ya kiatho kia Pasaka. Tontu buu, Petro araigwa nchera, indi kanisa iraciumia kumurombera Murungu. Kuri utuku, mbere ya ntuku iria Herode abangite kumugambithia mbere ya antu, Petro ni amami gatigati ka asikari bana, bairi atheki na nyororo ijiri, na asikari bangi ni bamukaritie. Mulaika wa Mwathani ararugama akui nawe, na nchera yonthe irojura weru. Mulaika araringithia Petro, aramwira, "Ukira, ntuti." O rio nyororo ira ciatheki, nacio njara iragwa nthi. Mulaika aramwira, "Ikira nguo na iratu." Nawe arathithia uu. Riu mulaika aramwira, "Cioge chuka yaku na unthingate." Mutumuriria ta buria we uri mitamboni ya Weru TV, ta buria ndauga, nimenda twarie uboro wa vinya wa maboya. Maboya ni ndui? Maboya nio lugha iria Ngai egucaga. Kuuma riria muntu agwire thiini wa meeyia, ngwataniro ya muntu na Ngai ni yathukire, na Ngai ni atubere njira iria ingitutethia kumukinyira. Nenu ni njira ya maboya. Maboya ni kwaraniria na Ngai wa baria unkithirwa uri. Tutungataga Ngai ucokagia maboya. Tutungataga Ngai uringaga biama. Rugano ruru twathoma, ni kanitha ya persecutagwa kana yathiragua ni Herode. Mauragwa, mathinua, mamwe magikagirwa ncera. Na ni twiji Petero ari mubunjia munene, ni aukirie akinekerwa ncera. Na ari ncera, Bibilia yatwira kanitha kana etikia mathiire mbere kumuboera, matikunoga, mathii mbere kuboya, kuboya, matikunoga. Maboya, tutikwirwa maboire kagita kegana atia, but ni maboire matikunoga. Na maboya matikunoga, Ngai naringire kiama. Bibilia yatwira Ngai niwatumire mulaika nchera, baria Petero ari na ati nki arutire bo. Ngai atuma mulaika. Mulaika acha, aringaringa Petero, era Petero, "Ukira." Na Petero aukira na atamenyaga, erwe ekire nguo. Na mulaika akinamuruta ku. Buu ni bwonania binya wa maboya. Ukathoma thiini wa Bibilia, ni guntu kwingi mono Ngai anaringira antu ciae, antu mawe ciama maboya. Ukathii ta mbukuni ya Kuuma 2 kamwari ga 23, ciana cia Israeli ciekarite thiini wa ukombo miaka 430, na manyarirwa muno ni athamaki maria mari ku indi inu. Na Bibilia irimbira ciana cia Israeli maromba na maririra Ngai, Ngai athiire akinaigua maboya na akinamatumira Musa nikenda amarute ku. Binya wa maboya. Mbugire ni twaria uvoro wa binya wa maboya. Muntu gwitwa, mubunjia ugwitwa Paul na Silas makibunjia injiri, ni maciokire mambatwa. Na mambatwa namo mabingirwa nchera. Na mambite kuburwa, maburwa mbaya. Na mabingirwa nchera. Thutha kubingirwa nchera, Bibilia itwiraga utuku nu matatinda makiguira kiao, mathiire mbere kwina nyimbo na makiboyaga na magikumagia Ngai. Na Ngai ona uguo ari iguru, nika atumire binya wawe, atuma mulaika, na mulaika acha nchera yainaina ugu, na nchera yainaina, nwaka maumire. Nimerete maromba, nontu maromba ni mega, ni marutaga antu guntu kurito muno. Muntu ugwitwa Jona. Jona riria Mwathani amwirite athie akamutungate, acokire aura, aurira nau mathaka, aura, atonya thiini wa meri, aura. Na Mwathani acokire akiatha ikuu rimumerie. Na riria amumerie, riathire iria twitaga into deep sea, guntu thiini wa iria. Bibilia imbiraga thiini wa Jona 3, na Jona ari thiini wa nda ya ikuu kana ya kiunguyu, akiririra Ngai, na akiboya muno. Ta maka muntu ari nda ya kiungu, ti muntu, ti untu wa muceco. Kuu nwakuo kuthii kioro, kila kitu nwa kuu, ilikuwa mbaya, nontu iguru ria Jona. But Ngai akirire, nkinya riria Jona aboire. Bibilia yugaga, na Ngai niwegwire maboya ma Jona. Na akinatha ikuu riu rimutabike Nineve kuria atendaga kuthii. Muthikiriria wakwa wa Weru TV, kana we ukwona utiunite station ino, mbugire nimenda kwaria uvoro wa binya wa maboya. Already wogu nkwaria nukwigua buria maboya mangiruthira muntu. Kuruta antu nchera, gutabika antu thiini wa i mauntu. Maboya ni mega, na nimendete maboya. Na muthikia nwamendwa negwe upracticeage kuboya. Ukathoma thiini wa Isaia 38. Hezekia ari muthamaki wa Israeli, na ni arwarite ndwari iti mbega, ndwari iria twitaga na Kimiru ndwari ya gikuu. Na munabii Isaia ni atumirwe kuri we. Ngai amwira, "Thii wira Isaia ebange, egae, niuntu athiite gukua." Na riria Hezekia egwire nteto inu, atetikire ntumiriri, no me ntumiriri yumite kuri munabii iri binya muno. Atetikire. Bibilia imbirite Hezekia athiire kwae nyomba, gakonani kwae nyomba, akinaturia maru, akinambiria kurira, ambiriria kurira Mwathani. Akiuragia Mwathani, "Ngai, ka ngukua niki na ntirikitie wira?" Ambiria kwonia Mwathani itumi iria atibatie gukua na karugi. Nera Mwathani, amwira, "Mwathani, ririkana ndi muthamaki waku, ririkana ni ntongoragia antu maku, ririkana wira uria ndanarutira antu maku." Na athii mbere kuboya, kuboya. Wakiboyaga ugu, Ngai aciokire ariria munabii wonu atumite Isaia. Amwira, "Nkwona, nkwigua maboya ma ntungata yakwa Hezekia, nkwigua maboya, na nkwona methori. Riu cioka umwire, nkumwongera miaka ingi 15." Muthikiriria wakwa, nawe ukumbigua, nawe ukumona, mbugire ni mbaria uboro binya wa maboya. Na ni bwama Hezekia niongeerwe miaka 15. Maboya ni matumaga Ngai akarutha mauntu manene. Muntu witagwa Korinelio, thiini wa mbuki ya Atumwa 10, Korinelio, Bibilia imbira aturaga aboete. Ngwitikia ai na issues, mauntu marito. Aturaga aboete na akirutaga into ciawe. Maandiko ma Ngai maugite, muthenya umwe Ngai atumanie gwa Korinelio, atuma mulaika, era mulaika, "Thii kwa Peter, thii gwa Korinelio." No, Ngai era mulaika, "Thii gwa Korinelio, na thii wire Korinelio natumane." Na Ngai atumanire Korinelio muntu witagwa Peter. Peter ari guntu seacoast, guntu kuraca muno, akinaca gwa Korinelio. Na kwina ciama mingi muno ciaringikire thiini wa mucii wa Korinelio riria Peter aukire. Bibilia imbiraga riria Peter aukire, nuntu wa maboya, acire akiaria ugu, nyomba ya Korinelio yonthe yamukira ubonokio, nyomba ya Korinelio mecurua ni Roho Mutheru, na irathimo cia Ngai ciacha. So maboya ni mauthaga mauntu manene. Maboya ni matumaga njara ya Ngai ikarutira antu ma Ngai wira. Maboya ni matumaga njara ya Ngai ikaringa ciama. Guti maboya, guti kiama. Guti lugha ingi Ngai agucaga tiga ya maboya. Ni ntuma Bibilia yugaga, "Mbita, call me, mbita, na wambita nkegua, mbita, na wambita ngauka." Jesu Kristo niwe ari actually mfano wa maboya. Ukathoma Mariko 1:35, Bibilia imbiraga, itwiraga Jesu aumire, aumaga, rionthe aumaga kirauko, akathie in a lonely place kana bantu batina kinegene, athie akaboya. Antu mamwe mauragia, "Na atia Jesu aringaga biama?" Tika Jesu aringaga biama nontu ari special. Jesu ke connectaga na ithe. Maboya ni matutethagia kumenya the will of God, kana kwenda kwa Baba. Maboya ni matumaga njara ya Ngai igacha guturuthira buria tutingiumba kurutha. Guti mauntu maboya mankirema. Mauntu monthe maria manarema binadamu matanarema Ngai. Petero a thiini wa nchera, na abangite kuuragwa kama, baba tari muchecho kama kubu kuuragwa. Na kanitha ikinaboya, na Ngai akinatumana. Weo uncuthiriritie, kana uthikiritie program ino yetu Turombe, kana ukwigua, ndienda gukumiria nkwire atiri, guti kumakania uri nchera ni iriku, wana ukigua kori murwaru, ni murimo kori murwaru, wina thina iriku, wa thina iria unkithirwa winacio. Ni kwithirwa gwikaria atia, antu makumena thina ciengi ba, problems and there, inu anionwa nchera. Baria utikumba kubeba. Ngai waku, Ngai uria wakumbire, aina binya wa gukuruta. Wira waku muthikiriria, kana we uncuthiriritie, kana we unthikiritie, kana we ukumona. Wira waku ita Ngai, romba iromba, murombe no, urombe iromba ria twitaga ria imani, na ni mbichu na witikio. Ukimenyaga Ngai wetu, nacokagia maromba. Tiga kwenda situation, tiga kwenda problem igukanyiriria. Ni nkumenya nunthikiritie, ta riu nkiaria ugu kuri antu maina mauntu marito. Makuria, "Mwathani, ndwari ndito. No kwithirwa wiritwa wina murwaru, terminal cancer, anga utibora, buri tiga kuthikiria." Ni bwama, ni bwama, ii, winayo, na uri murwaru, wina thina, family yaku ina thina. Ni bwama, no kwithirwa mukuru waku ni athiire agutiga na ana, tiga kumaka. Romba, ita Murungu wa Israeli, na agacha. Ngai uria warutire Danieli thiini wa irima, ari muthikire ku. Danieli ararire kuboya, atarumwa ni miuruthi, wanegwe muthikiriria, na kana we ukumona, nimenda gukwira, thina imwe winacio, Ngai wa Israeli uria wa mukumbi, aina binya wa gukurutira thina inu. Ngai wakwa na Ngai waku aina binya. Tiga kurwa ni binya, thie mbere gwita Ngai. Uria wagiririe Petero arengwa kiongo. Wana Ngai waku na Ngai wakwa atitikira urengwa kiongo. Ngai waku atitikira arogi makuthiria. Ngai wakwa na Ngai waku atitikira biashara yaku ibara. Ngai wakwa na Ngai waku atitikira ugia na premature death. Thie mbere kumuboya, thie mbere gwitikia, thie mbere kumwita. Ngai ararutha mauntu manene. Ngai araruthira antu mauntu manene. Wana maria mari aku anamariukia. Ngai wakwa aina binya. Ngai wa, riria athiire kwa Lazaro, ari mukuu, athiire akinamwita, "Come out, Lazaro, come out." Ngai wakwa aina binya wa kwariria situation inu yaku. Ngai uria onarutha mauntu manene, wamwita, agachenjia, agachenjia mauntu. Antu no amaremwe, tutungataga a supernatural God. Maromba matumaga njara ya Ngai iria supernatural, kana iria ina inya yonthe, itonyerere. Alaika ma Ngai ni matumagwa, ta buria mulaika atumire kuu gwa Korinelio. Daniel riria arombaga, mabinya ma nkoma machire mabinga maboya mawe. Bibilia imbiraga Ngai egwire maboya ma Danieli, na mulaika wa nkoma achabinga maboya ma Danieli ntuku 21. Bibilia imbiraga Ngai ni aciokire atumana kenda iromba ria Danieli riciokue. Ndienda gukwira atiri, muthikiriria, niwe uncuthiritie, utikaurwa ni binya, tiga kurwa ni binya, tiga kumaka. Thie mbere kuromba. Wana ukuga maboya maku maria uturite uromba tete maciokie. Don't give up, keep up. Mulaika wa Ngai agatumwa. Ta buria Ngai atumire mulaika witagwa Michael, akinacha, akinathiria irundu cia nkoma binya, na iromba ria Danieli rikinatuika ria guciokua. Nimenda gukwira atiri, muthikiriria kana we uncuthite, tiga kwona situation, ugacuthiriria thina iria winacio, kaigakuthiria. Ona Ngai, ona binya wa Ngai. Ngai uria waugire, "Let there be." Ngai uria waugire, "Ni kugie, ni kugie nyinji, ni kugie giki, ni kugie giki." Aina binya onu wa gukuringira ciama, wa gukuruta situation ini inu iri. Aina binya wa gukudirect. Aina binya wa kuga ruthao. Aina binya wa gukuruta riri imwe nkinya riri iria ingi. Ngai aina binya. na guti untu wanarema Ngai. Imagine, ciana cia Israeli, miaka 430, mari under slavery. Muthenya umetire Ngai, Ngai atumanire araka. Nthikiriria, we unthikiriritie thiini wa program ino yetu, turombe. Ngai wakwa na Ngai waku ni athiite gugutumanira. Tiga kunoga, thii mbere kuromba. Ana ukaigua antu makwirite imeisha, guti gintu tonu mbere ya Ngai. Guti gintu ta kiu. Ngai uria witikitie, he is the resurrection and the life. Augire, "Ni nii ukuriuka na ni nii umwo." Aina vinya wa kuriukia kiria gikuu thiini wa maisha maku, thiini wa maisha makwa. Wana ukaigua ni kibiko giaku, wari mubikie. Muthuri waku abanga out, neukia gachungwa akagura. Ngai wakwa aina vinya wa guguciokia muciuni. Ndauga utikone situation, ukona situation igakuthiria vinya. Ona Ngai, na Ngai aina vinya. Wana ukaigua wengirwe, mamu ana ukaigua tari wina murata waku, na abangite gugutiga. Thii mbere kuromba, tiga kwenda nkoma akuthiria vinya, thii mbere kuromba. Ngai wakwa agatonyerera. Wana ukaigua ni marriage yaku nthuku, thii mbere kuromba. Ana ukaigua ni business iti mbega, thii mbere kuromba. Ana ukaigua ni pastor na kanitha gakwenda kuthira. Alogi machite menda kuthira kanitha yaku, tiga kwona alogi. Ona vinya wa Ngai, my God has the power to change. Ngai uria waumbire nthi aina vinya wa kugarura. Muthenya umwe ni mwiganu wa Ngai gugutumira muraika. Israeli mari mbarani matumirwe muraika. Umwe mari mbarani ndito muno. Muthamaki athiire mbere ya Ngai akiriraga, ekira nguo cia kurira. Ngai atumire muraika umwe. Muraika unu achire auraga antu 185,000 atangu. So, Ngai wakwa na Ngai waku aina vinya wa kuringira kiama. Ningwitikia nguku encourage, na nwaka ningenda riu turombe, ndakwira, with God all things are possible. Gutibu Ngai atirutha, gutibu Ngai atikuruthira, nontu ni Ngai wina vinya. Ngai waku na wakwa. Ka kwina mathina winamo, ninkwenda witikie Ngai, nkiromba, nkibetokagira mitambo ino ya Weru TV, twitikanie negwe ati Ngai nugutonyera. Mauntu mau winamo, Ngai nugutonyera issues, Ngai nugutonyera maisha maku, Ngai nugutonyera kibikio giaku, Ngai nugutonyera family yaku, Ngai nugutonyera business yaku, Ngai nugutonyera thiini wa kanitha, Ngai nugutonyera thiini wa mauntu maku mau makuritubirite, Ngai nugutonyera thiini wa mbacua yaku. Nimbigua gukwira Ngai nwa ciama na nugukuringira kiama. Na nontu ni mbici, you believe it and you believe it. No ina vinya wa gwitikia. Ngai ni athiite gukuringira kiama. Ngai na atigwitiganiria. Atatiganiria Jona, atatiganiria Danieli irimani ria miruthi, atatiganiria Petero na baria ari mwobe, ari mwobe nekaritue nchera. Atatiganiria Paulo na Silas, atamatiganiria. Atatiganiria ciana cia Israeli. Atatiganiria Hagar. Riria ari na kuria, ari mwinge kwa Ibrahimu, angirirua nau, athiire rwanda rwa Israeli ni rwanda, athiire kurira rwanda, arira, arira, arira. Bibilia imbiraga Ngai ni eguire kiriro, Ngai ona methori no egua maboya ma Hagar, na akinamurugura metho. Ndembe ndakwira atiri, muthikiriria nawe uncuthiritie. Waromba kuri metho Ngai agakurugura, kuri mauntu Ngai agakuruthira, kuri kiama Ngai agakuringira, nontu Ngai wetu ni wa ciama. Ngai wetu gutibua atirutha, nontu ni Ngai urotha mauntu monthe. Ni Ngai urotha mauntu monthe. Riu katurombe. Baba, ninakucokeria nkatho, uri Ngai mwene vinya unthe. Thank you nontu wa muthikiriria wa, na uria ucuthiritie mitambo ya Weru TV. Ninakwariria kiama kia Ngai, ninakwariria utoria, ninakwariria ku break through in the mighty name of Jesus. Ninaunanga cioba cionthe, ninaria kubonua kwa murimo nu utiboraga, ndagitari maugire utibora, kubetukira mitambo, vinya wa Ngai, ndaria vinya wa Ngai kubetukira mitambo. Receive your healing in Jesus' name. Receive your healing in Jesus' name. Receive your miracle in Jesus' name. Receive your miracle because you serve a miracle working God. In Jesus' name we pray and believe. Amen.